Hi guys. Andizonqabela ndizamane ndizonqoba bafethu. Siphethe umsebenzi omkhulu onzima apha. Funa ndimandivela ndizocacisa apha nalapha. For now ndizawucacisa nje ikhona i-disclaimer endifuna uyenza malunga nee-videos okanye neengoma ezifakwayo ngabafana apha. Kwezi ngoma bazithumelayo ezinye zazo zingoma zam. Ezinye sendizirekhodile, ezinye ndisezawuzirekhoda. Ndizawumenshina eziyi-2 iividiyo. Ikhona ividiyo yomfana uGatyane ethi ngeke avume uThixo ngam. Yingoma yam leyana ikwilist yeengoma endizazifaka kwialbum yam. Ibe khona eyenziwa ngumfana kuNgethe kuCendane kwaNomfanana ethi nakanene uzungahloniphi ihlononyoko uzuhloniphe bonke abantu. Yingoma yam but andikayirekhodi. The reason ndisenza le disclaimer ke ndi-avoid into yoba abantu bangathi xa beyiva kwi-album yam okanye beziva kwi-album yam ezi ngoma kuthiwe uThonati befuna ukwenza loo nto, ebefuna uthatha iingoma zabantwana ayozifaka kwi-album yakhe ntontontonto. No, mna ndiyaziqhambela and ndigude ekukhomposeni, andinaso nestress. But ke ngoku into endiyenze kule nto yam yokuthi xa ndihleli ndizidlala isiginci ndiyakwazi uthatha urekhode into ndiyifake kooFacebook. So ke end up iyofika kwabafana basezilalini ba-end up beyidlala ezigincini kanti yingoma yam kanjwe ndiyo. So andifuna uba nithi xa niva kwi-album nothuki ibe ngathi hayi ndithathe iingoma zabantwana. No, ezi zezam and ndiqinisekile abantu bayayazi uba zezam, zikhona nalapha kwiividiyo zam kooFacebook nakooTikTok njalo njalo. So ndizama nje into yoba ndiklerishe loo ndawo kwangoku. So ngomso ke guys, iividiyo eziyi-3 ziyaphelelwa, ezi ndandizifake Sunday last week ziyaphelelwa ngomso. So ividiyo ke iphelelwa ngeli langa ndandiyifake ngalo last week. Abafaka namhlanje izawuphelelwa Friday next week, so ningabi na stress. So aba babefake Sunday last week ngomso ziyaphelelwa exactly umntu ngeli xesha ndandiyifake ngalo Facebook. So libale ke ezo views umntu anazo ngolo hlobo. Ndifuna nje ubulela inkxaso man nothando libonakalisela abafana bafake iividiyo zabo. I so wish bendinamandla inene, and ndiyathemba into yoba u-Arts and Culture noMnquma Local Municipality neAmathole bangayijonga ngeliso elibukhali le nto ndiyenza apha nabafana, because icraft leyana ayonto nje kuthiwe yeyamakhwenkwe, sisakhono esingaphuhlisa kakhulu phaa kwelaa lizwe lethu eMnquma neAmathole ne-Eastern Cape nje yonke. And ke ningayithathi kancinci into yezi vidiyo zifakwa ngabafana. Ewe abazuwina bonke, ukhona uyi-1 ozawuwina, kodwa loo nto ayithi abanye abangawinanga mabatyhafe. Because ndiqinisekile mna abantu abakule page baninzi kakhulu, baninzi abantu abazibonayo ezi vidiyo. Kusengathi ngelakhi omnye wabafana noba kawinanga nakule competition abonwe ngumntu amthathe. So ningayithathi kancinci into yezi videos, isengaba le yam into yinto encinci nje leyo yoba ndifuna umfana oyi-1 ndizamfitshara kwi-album yam kwabafana. But kusenobakho umfana ozawuphuma kwaba bafana bafake ezi vidiyo apha abonwe ngumntu amthathe ambeke kwindawo engaphezulu even nakule yam. So andifuni siyijonge ngemehlo elincinci, inkulu into ezayo and izakwenzeka. Ayizuphelela nje apha kulo Facebook ibe ngathi yindlalo, izakwenzeka. Usenongawini apha but ukhona umuntu ozawubona i-potential kuwe, abone uba makasebenze nawe kuthi kanti kukuqala kwekhariye yakho oko. So andifuni into yoba nityhafe xa ningawinanga, because at the end of the day anizuwina nonke, uyi-1 umntu ozawuwina. But loo nto inganiphelelisi amandla, niyazi uba isakhono sona sawuhlala sihleli, and xa kufike ilixa lakho le nto yoba izinto zakho zidubule kuzawenzeka. Ibe iqale apha
So izawuqhubeka isenzeka ke loo nto leyo. Ndifuna into yoba singatyhafini guys, wonke umntu uqala somewhere kanti ubheka endaweni ephezulu. Enkosi guys, I'll see you on Sunday xa ndi-announcer ii-results zaba bathathu bebefake last week Sunday. Bye guys.